السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أشهد أن لا إله إلا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي. وقال العلماء: تقوى إله العالمين فإنها عز وحرص في الدنيا والمرجع، فيها غنى الدارين، فاستمسك بها والزم تنل ما تشتهي وتدعي. جماعة صلاة الجمعة yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Telah lewat dari kita 2 pekan bulan suci Ramadan yang mulia. Semoga kita termasuk dari orang-orang yang makin mengenal Allah, yang makin dekat dengan Allah, yang makin butuh Allah, yang makin berharap pada Allah, yang makin benar-benar mendapatkan ridha-Nya, ampunannya, rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segenap para hadirin rahimakumullah, bulan ini adalah bulan di mana diturunkannya Al-Quranul Karim, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala: Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan ila akhir al-ayah. Bulan suci Ramadan adalah bulan diturunkannya Al-Quran, diturunkannya kitab yang agung, mukjizat terbesar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, diturunkan sebagai petunjuk bagi seluruh manusia dan penjelas daripada petunjuk itu dan pembeda antara yang hak dengan yang batil, sehingga manusia tahu ini yang benar, ini yang salah, ini yang sahih, ini yang khata, ini yang hak, ini yang batil. Segenap para hadirin jamaah salat al-Jumu'ah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam tafsir Al-Jalalain diterangkan bahwa Quran satu kitab sempurna diturunkan oleh Allah ke langit dunia di bulan suci Ramadan, diturunkan ke langit dunia
di bulan suci Ramadan, yang sebagian besar ulama berpendapat pada malam 17 Ramadan. Wallahu a'lam bissawab. Adapun turun ke dunia ini secara berangsur-angsur hampir 23 tahun selama kenabian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sebagaimana firman Allah, wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nas 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Dan Quran ini, kata Allah subhanahu wa ta'ala, kami turunkan berangsur-angsur, litaqra'ahu 'alan nas, agar engkau wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam membacakan ayat demi ayat kepada seluruh manusia, ala mukthin, secara pelan-pelan, agar mereka mudah memahami maksudnya dari petunjuk Allah. Wa nazzalnahu tanzila, dan kami turunkan bagian demi bagian. Segenap para hadirin, inilah kitab yang agung, kitab yang dijanjikan kehadirannya di muka bumi sebagai pelengkap, sebagai penyempurna dari seluruh kitab yang pernah diturunkan oleh Allah. Sehingga Allah di dalam Al-Quran berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim, dzalikal kitabu, dzalikal kitabu. Nah, inilah kitab itu. Al-kitab menggunakan isim ma'rifah. Inilah kitab yang selama ini dijanjikan telah hadir. Dzalikal kitab la raiba fih, tidak ada keraguan di dalamnya. Artinya tidak ada kesalahan sama sekali, tidak ada keraguan tentang kebenaran yang ada di dalamnya. Hudal lil muttaqin, dan kitab ini adalah petunjuk bagi mereka yang ingin bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Segenap para hadirin, maka muliakanlah Al-Quran sebagaimana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sangat teramat memuliakannya. Beliau tidaklah terdapat waktu tidak berbicara dengan orang lain, melainkan beliau membaca Al-Quranul Karim. Karena Al-Imam Hasan Al-Basri rahimahullah mengatakan, man arada ayyukallimahullah falyaqra'il Quran. Siapa yang ingin diajak bicara oleh Allah, siapa yang ingin diajak bicara oleh Allah, maka bacalah Al-Quranul Karim. Dan para hadirin, berkata ulama, ciri-ciri orang yang hatinya bersih, ciri-ciri orang yang hatinya bersih, dia tidak akan kenyang membaca Al-Quran. Dia akan selalu butuh dengan Al-Quran. Dia akan selalu lapar dengan membaca Al-Quranul Karim. Ada orang-orang yang berat membuka Al-Quran, ada orang-orang yang sedikit membaca Al-Quran. Itu adalah akibat dosa-dosa yang terdapat di dalam dirinya. Ad-dhunub hiya al-la'na, ad-dhunub hiya al-ghadab, ad-dhunub hiya al-hijab bainak wa bainar Rabb. Dosa-dosa itu adalah laknat Allah. Dosa-dosa itu adalah murka Allah. Dosa-dosa itu adalah hijab antara engkau dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Di bulan yang penuh ampunan, banyak-banyaklah memohon ampun kepada Allah. Jika Allah ampuni kita, bersih hati kita, maka kita akan termasuk dari golongan orang-orang yang tidak pernah kenyang dalam membaca
membaca Al-Quranul Karim. Segenap para hadirin rahimakumullah, ada banyak orang telah diangkat derajatnya lewat Al-Quranul Karim. Jangankan manusia, kertas yang kosong saja, yang sebelumnya tidak terhormat, bisa dibuang, bisa diinjak, tapi setelah bertuliskan satu saja ayat daripada Al-Quranul Karim, kertas itu tidak bisa dibuang lagi, kertas itu tidak bisa dihinakan lagi. Lalu bagaimana seseorang yang di dalam kalbunya ada Quran, yang matanya selalu melihat Al-Quran, yang telinganya selalu mendengar Al-Quran, yang mulutnya selalu membaca Al-Quran, yang pikirannya selalu Al-Quran, yang tangannya selalu memegang Al-Quran, yang kakinya selalu berjalan menuju Al-Quran, yang selalu bermakmum dengan Al-Quran. Segenap para hadirin rahimakumullah, inilah bulan yang agung itu, inilah bulannya Al-Quran. Al-Imam Malik rahimahullah tabaraka wa ta'ala, guru daripada Al-Imam Syafi'i, apabila telah datang Ramadan, beliau berkata kepada murid-muridnya, Ja'al Quran, Ja'al Quran, Ja'al Quran, telah datang Al-Quran, telah datang Al-Quran, telah datang Al-Quran. Dan beliau menyibukkan setiap hari minimal sekali menghatamkan Al-Quranul Karim. Masih ada waktu untuk kita kembali kepada Allah. Allah Allah fil Quran, Allah Allah fil Quran. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam memberikan apresiasi kepada orang yang mau belajar Quran, apalagi yang mau mengajarkannya, dengan sabda beliau, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kalian, siapakah sebaik-baik kami ya Rasulullah? Sebaik-baik kalian, kata Rasulullah, yang mau belajar Al-Quran, yang mau belajar Al-Quran. Jangan malu, jangan peduli dengan usiamu berapapun. Selama kau perlu belajar, belajarlah. Karena ilmu tidak diberikan bagi para pemalu dan sombong. Lan yanalal ilma al-mustahyi wal mutakabbir. Tidak akan dapat ilmu orang yang malu dan orang yang sombong. Wa iyadzu billah. Khairukum man ta'allama al-Quran. Sebaik-baik kalian yang mau belajar Al-Quran, wa 'allamahu, dan dia juga mengajarkan kepada orang lain Al-Quran. Setiap ada orang baru masuk Islam di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasti Rasulullah memanggil orang yang sudah bisa Al-Quran, mengajarkan kepadanya Al-Quran. Setiap ada orang baru masuk Islam, dipanggilnya oleh Rasulullah orang yang sudah banyak hafalannya tentang Al-Quran, mengajarkan sahabat yang baru masuk Islam Al-Quran. Pernah dalam suatu riwayat di mana ada orang baru saja masuk Islam, kemudian dipanggillah satu orang, alimhul Quran, kata Nabi, ajarkan hamba Allah ini yang baru masuk Islam Al-Quran. Maka diajarkan Bismillahirrahmanirrahim, idza zulzilatil ardu zilzalaha. Diajarkan surat itu, maka si orang yang baru masuk Islam membaca kembali bacaan yang telah diajarkan. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, artinya jika bumi digoncangkan dengan goncangan yang sangat dahsyat. Ketika orang itu membaca ayat tersebut, yang baru masuk Islam ini, saking imannya kepada Allah, saking tingginya kepercayaan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai utusan Allah, saking yakinnya ini adalah firman Allah, maka pada saat itu bergetar hatinya, meneteskan air mata, penuh rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Dan jika bumi mengeluarkan segala isinya, tambah nangis lagi, tambah ayat, tambah nangis lagi, tambah ayat, tambah nangis lagi, sampai pada ayat faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah.
maka siapa yang beramal kebaikan walaupun sebesar biji zarrah akan dihitung oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada saat itu dia yasih, dia teriak, dia tak mampu lagi, dia katakan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, famaghma alaih. Maka orang yang baru saja masuk Islam ini, saking mendalaminya ayat demi ayat, dia pingsan para hadirin, saking takutnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Faja'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka datang Rasulullah dan mengatakan, wallahi faqad faqaha ar-rajul, faqad faqaha ar-rajul, faqad faqaha ar-rajul. Kata Nabi, demi Allah, orang ini pintar urusan agamanya, orang ini pintar urusan agamanya, karena dia sudah bisa menyatukan hatinya dengan Al-Quran, bisa mentadabburkan Al-Quran. Allah fil Quran, ahlul Quran, ahlullah wa khassatuh. Ahlul Quran, orang yang sibuk dengan Al-Quran, dia akan dekat dengan Allah secara khusus. Dan saya tutup khutbah Jum'ah ini dengan satu hadisul qudsi. Bersabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, berfirman Allah Subhanahu wa ta'ala, berfirman Allah Subhanahu wa ta'ala, man syaghalahu al-Quran wa dhikri an mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti as-sa'ilin. Siapa orang yang hidupnya sibuk dengan Al-Quran, sibuk dengan Al-Quran, sibuk membacanya, sibuk mempelajarinya, sibuk mengajarkannya, sibuk menyebarkannya, dia sibuk dengan Al-Quran, dan dia sibuk berzikir padaku, kata Allah. Lisannya selalu ratban min dzikrillah, lisannya selalu basah menyebut nama Allah Azza wa Jalla an mas'alati, sampai dia tidak sempat berdoa padaku, kata Allah. Saking sibuknya dengan Quran, saking sibuknya dengan zikir, dia doanya tidak sempat, tidak banyak dia berdoa. Maka kata Allah, a'taituhu afdala ma uti as-sa'ilin, aku akan berikan padanya yang lebih afdal, lebih baik dari yang diminta oleh para peminta yang tidak membaca Al-Quran dan tidak berzikir padaku. Semoga apa yang saya sampaikan ini bermanfaat, dan di sisa hari demi hari Ramadan ini pacu, maka semangatkan kembali diri kita semua untuk membaca Al-Quran sebanyak-banyaknya, tadabburkan ayat demi ayat. Wallahi tidak ada kenikmatan melebihi Al-Quran, tidak ada kenikmatan melebihi Al-Quran. Dan insya Allah mudah-mudahan Allah memberikan taufik hidayah kepada kita. Allah jadikan kita, orang tua kita, pasangan hidup kita, anak keturunan kita min ahlil Quran. Allahumma ja'alna wa ahlana wa jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat min ahlil Quran alladhina hum ahluka wa khasatuk birahmatika ya الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله إرغاما لمن جهل به وكفر.
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، فقد قال تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وعظم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه، خصوصا منهم ذي العرش العريق خليفة رسول الله أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، وعلى بقية صحابة رسول الله أجمعين، والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم يا فارق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان، وأعده اللهم علينا سنينا بعد سنين وأعواما بعد أعوام ألا ما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين، اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين، وانصر إخواننا من المجاهدين في غزة في فلسطين وفي كل مكان بقدرتك يا أقدر القادرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا له على نعمه يزدكم، فادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر. Al Muslimun TV